Bazar o kisa thanani, stipend ni form fill up khainani bagwi thana nai tongo. Haini bagwi paijak. Kwchangmani mar wngkha ang deher aswk tamjani hai tamjani hai wngkha, swrangya hwnkhe complete o chumna kha tei bwkhanai bai khe thangjaknai kwchangwi hwnkhe tabuk thanai. Chwng tabuk kaisa market o hapaijak. O jaga o kaisa jinis nukha, abo le paisinai paisinai. Iko, iko, iko. 3X spicy noodles twlang sinai tini le. Ha? 2X. 2X bo tongo. 2X diga. Riko, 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 riko. Disturb ta khaidi, video khai tongma jaga rogo. Ma kha waisa no biscuit nai se chai tong khai ko. Cha thari tong kha, bini dogan se lasiya khalai. Rang se, rang se rwgra ya kho. Joto tongo ro. Joto mano. Nogo sokphaikha chwng, but current kwrwi andra gundra. Ba, hapaidi nogo, hapaidi, hapaidi. Hapaidi, hapaidi. Nogo andra gundra virus phainai vlog ma khaisio. Tabuk sokphaikha chwng. Tabuk bai tongo. 4:41. Usung sinai vlog tini ni. Khana tei malai tata. O ba, kokore jaga tini tebo. Siyari bo tulung tulung khe mangjak. Sadung thajak basa jokole jak jak khe. Siyari tei mari aro tini. O. Selmai singjak haino. Bag kaisa tei hilimani mabo. Ribo kwrwi ari indi ari indi ma chumo. Yak tei kolok taisa yak tei kolok ri kwrwi ani. Ang bagwi ori indi ori indi miya bo tini bo khe miya bo teibo kiring kiring thai ma paikha tini bo teibo kiring kiring tini khe teisa dati chwng pailaikha. Tangni khe satung tongwi chini scooty bo swnamjaknai tongo tabuk swkang scooty se swnamwi nai scooty swnam paikha hwnkhe se thanai. Selero ma khare selero. Tobo tamo khainai nijini life settle khaina bagwi haino kosto ma khaio. Scooty swnam rwna thang tongo tabuk. Beser beser. Iko sokpaikha abi. O scooty swnam rwliya borok kwbangma ulo swnam rwsinai hinkhe tabuk chwng bisingni barao thang tongo, ah jaga kwkhwi tongo hinkhe bini barao thangwi tongo tabuk chwng. Sokpaikha ang. Lama vlog khaimaliya, ta khaimaliya bini nok ang siniliya bo bara kwtal semani. Hinkhe haino tugui ma phailaikha hinkhe ba waisa nogo phaise. Tao khaima tao sio. Pisoro. Bini money plant khosi thangkha. Bo para thangjang twi lujak ya wngwi nai. Aswk naithokjak. Mo hwnkhe kaham wng tongo. Mo no khe aswk luna nangya na na. Ok tei kaisa kaham wng tongo mo khe. Twi luya phano. Sabo khoknajak. Sorry, sorry. Agartala ni nogo phirok tongo, eko chini para ni lama no malaikha, teisa khe nogo sogwi nai, nok gana o no sokpaikha. Ang miya mai rana thang phuru kukrok michu phaimani sogwi jagrana line line khe thapa o. Mayung ma sini da kamo bini buphang tong pho kuk masa o. Bwswk vitamin. Ba, pura bo sengari siljak tini. Waisa no style khe ba. Borok khe bong komla bagan thana bagwi waisa no suit kwtal kwtal suruna phaibai. Iko mo suit kwtal surunai, iko mo subui tongo. Moko subnai tailor. Sao hale togomo. Saya. Bole abba dong bahano je kirjang mane abo. Tab thangla. Kole kole sing mo. A toreng basu ne ba. Kochang bolai sana se basu. Gon parcel haijak kha tei kaisa. Nogo phai tini ri kalang thang paikha. Khulugwi naigina tabuk tamo wngkho. Yang red rong jak hwnwi. Mala mala. Mala mal. Kwrwng kwtal kom. Da khungnai khe. Yang khe sila. Da kwrwng kwtal mo. Kanai ma jabo. Kanai gana. Kwtwng rasa ya ta, kwtwng kosom. Oma, totra kese bo. Ya ta sa colour la, aje. Sijak ya ta colour. Kwkhwrang, kwkhwrang. Oma. Romkha he abre. Ang bono se romwi tongwi ko. Ani student no. Bini suti rirkha khe. Bo tamo ano camera romwi tongo. Ang bwkhwnai tini sindra yapai rabwi kwlangmani chwrai rok. Tabuk khulukma thasing tongkha. Curly khaijak hai nang tongkha rok. Totra kese bela hai abre. Ei, hamdi. Ba. Te naithok kha April. Borok kara kosong borok hai. Salthaka ba adra gudra tokha ta. Tei mwchang kha, mwchang ya hai laka nakhe, agle na bai sukhe. Mwnwi tongo. Taklai bosoni kosoi kwtal hinkhe omo ama khagwi nai eko puti kwran bai khe berem puti khalai ri rwkha chini barini kosoi no puila tini ma chanai hinkhe mosteng bazar bo tongo miya horni. Ekta jinis phunukha nokno. Nahadi se sofa o sajak twi kwlangkha. Sida borok ulta palta hai khe mano. Hinkhe hai khe naisik naikhe ta ang asa tok twi se nugwi riro. Hinkhe si nogo tok tongma masa twi nani dula dula wng tongo. Ayang takhuk rok khachi rijak twi di hinwi to phano aro habwi twiya. Bisna se koibar kasa kama chwng thumani bisna janla mui kholopjak rok koibar se khiklai bai kha. Last bese borok twi phai mano ha doro si habwi twi kwlang thango buphuru bo phaikha. Ma thwi rok nai twi kwlang thangna hari. Buphuru bo phainai ko mwtaini manwi rok khiklai kwlangjak. Omo rok chwngbo kanti nogo mang hinkhe o nok bo dugar sojak ya. Yang twi ja hapai kha, na yang twi ja hapai kha kunu sai maliya. Buti se nugwi rw daksa. Bisna rok to, bisna rok ora kasai thuka jani sai maliya. Ang le o bisna rok no tini saya sak le. Abo liya, salai sak le thuliya. Miya khe komla bagan thai tongthok kha, tini khe phung ai khe hinkhe no samung pailai yang kai ko gadung khe. Nokha lepai tongo dula dula khe. Bisma sajak tongo tei barjak nai bo tabuk. Hwnkhe ang khe lepana hwnmani no mamui songwi tongkha hwnkhe ba. Bo nwng lepa sokdi ang mamui songsi wano hinwi sai ri rwkha. Miya muya tubuphaimani mo awang dul songwi rwjak. Som kisa pano hinkhe ang som takar khasugo. Ang som kom beng je kwbang kwbang rw hwnkhe ba. Ida muya chikon chikon phano muya hanmani kwbangma pura andro phaisa songkha tabuk. Mui phurai bai phaisa songnai ko mui phurai rijak. Ko muya tong kwbangma. Hingke o mui phurai bo mothao 10 taka se, hingke chwng 20 taka tubuphaikha bangmani. Pitra ni mwkhwtwngmo miya komla bagan thangphuru tubuphaimani. Hello, good morning jotono. Komla bagan ni phaimani pore tei vlog khaimaliya, tangwi hwnmale aswk khe busy wng thangkha. Phung hai khe no chini aswk samung busy wng thangkha. Hwnkhe dungkhe nokhla lepakha, hwnkhe mamui songkha, hwnkhe mamui songwi nai nokhla lepai mai chaui akoi chwng bagano thalaikha, bagano thangwi script thumwi akoi nogo phai se, je komla bagano thangwi chwng chaimani a bag rok, lamthai rok twlangmani aborok supaikha, baganni phainai time kwrwi video edit khaina time kwrwi, hwnkhe tai video bo balok nainani se time maliya, hwnkhe vlog rok khainani phano time maliya wng thangkha, hwnkhe vlog khaijakliya, hwnkhe vlog bo rimaya wng tongkha. Eko miya komla tubuphaimani chwng, hwnkhe o eko jamra khe free manwi phaio, hwnkhe o sosa gajor hwnkha hwnkhe aro pai twlanglaimani chana hinwi khe aro odek chakha, tei odek ani bag tola mang kwlai torokha, hwnkhe ba kwkhwi song malangliya, kwkhwi song se paio omo, hwnkhe komla hwnkhe bagwi nalaibaikha joto. Hwnkhe komla chwng phuru paikha, hwnkhe bo baksa free rohorkha chwngno malik. Happy Children Day, Ayan. Happy Children Day, Amit. Happy Children Day, Poloi. Thank you. Thank you, thank you. Thank you. Thank you. Children Day ni bagwi phan borok ma pori o off kwrwi. Iko bongno sari rok sinta tini aswk bongno buliya. Sari simi rok sinta iko kolom rok bagwi rok sinta. Simangka? Nongni teacher aswk gwnang ya kho, nongno kaham sari maya kho iko. Waisano dam kwlai kwlai ni phan top sar kha bwla. Thank you. Very, very thank you. Welcome. Ai tam kolom de khulga de kolom de ma kha bwle. Thank you, madam. This is madam, this is Chuda, this is Ayan. Borok khe miya Children Day ma khailiya. Tabuk se bono kolom de sinai tei masa phaiya wngkha. April Children Day bai. Happy Children Day. Masi miya bagwi mui songna kha, tei yang salad swnamna kha. Tomato tei sosa moso tangma som rwui nai. Gajor kaisa hanjak bai khe toktwi bai sirinai mai chanaimani mai mwnamani kisa phano chai mio sida. Tini chini mai rana naio khe kanisa yang digini abo mungkha khe a kanisa no ragranai hi kakai songwi tongo khe abo rana thangjak mang ama song. Hingke ama bai babu bo ongkhorjak, borok bai eko baini satjon ang gana khe, tei khe yagulo bai ongkhor khe sidung khe yang ni abo puila mungkha hingke omono rai tisa khe se tei tongkhu abo tei khaksa bwkhak hingke khaksa khaksa khe ma rao abo datin mung.